Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailinged itinagan nga Artemio, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan nga Artemio. Pasensya ka no jakon inlanad ti address ko. Kinapudno na manang, indakdak kilak ti agdengdengag iti drama nga Iloko. Ta ijay probinsya nagtaudak, dagiti laeng maipatpatangatang a drama ti pagliwliwaan mi, nang runa no adda kami ijay garden. Aklunak nga aging iti agdama, amaysa akon nga adipan ti Diyos, kat liwliwak paylaang ti agdengag iti drama. Kan may sa dayto YouTube channel yo apagdengdenggak. Nalabit adinak am-am mo iti personal manang. Ngamsi ka, nakita kan. Sapay lakuma ta maipaayan mo't iti gundaway a maidrama daytoy inak impatulod iti email address yo. Mabalin la kuma, uray agtali na talaangan a high school art. Ni, saan na mabalin Diyak kahit tagbalin a repeater, Juliet. Si Kamot, pasig aki na pilosopo ti amom. Ha? Saan akasta ti kayat ko asawan? Tauray siya, diyak mat kayat ti agbalin a repeater. Naggulo ka mata kasarsarita, Juliet. Kung naman di mo kayat tagbalin na repeater,
Ngam ko na mo takay kaya't mo tagtali na diti high school. Ay, Oh, sa ita, nagsanay kay tinaunag. Di ka maawatan na talaga. damagak man kan ka, Art. Kaya't mo ka ding agin na dayutan? Ha? Ay, siyempre, Jack kayat ha. Jack kayat ti maya dayo kan ka, Juliet. Day tangarod kat. Alpasan na. Pilusok po nakpay. Anya kami na talaga ti kayat mo nga ibaga. Ilawlawag mo ngamin. Anyat mapaspasamak kan ka, Art. Adala man ti rabi ngam di ka pala naturog. Ay, una yan day tapa nagsanay. Apa yan, Artemio? Anyat mapaspasamak kan ka. Nanang, makapagkuleyo akpay ka di? Apa man niya agtorpo sa kita high school? Ha, Kaya't ko amamuan nung kabailan nakpapagadalan iti kuleyo, nanang. kinapudno na anak ko. Itapay laeng a high school ka laeng, kat pirmin arigat ko amang isaksakad iti panagadal mo. Nanang, Amumot no anya ti kasasaad ta iti biyag, Art. Naibus ti amin a naipundar tayo idin agsakit day di tatang mo. Iso alading itak nga ibagakan ka, anak ko. Amang nudikan kabailan a pagadalan iti kolehyo. Ta itapay laeng, marigata na katalagan. Ado pa iti saan ta nabayadan nga nautang tayo, gapo iti napasamak iti day di tatang mo. Iso alading itak, Art. Lading itak, anak ko. Apay amalmalday ka, Art. Anyat mapaspasamakan ka. itala ang maamiris ko, Juliet. Husto tinaibagam kanya kidi na minsan. Agtalin na itala ko man iti high school. Ha? Apa yan, Art? Anya tinapasamak? Ang mga ano dya ako nagadal iti kolehyo, Juliet. Anya? Prinangkan ako ni nanang. Di nakabailan na pagadalan iti kolehyo. Gapo iti kaadupay lang tinas ka na babayadan me. Gapo iti napasamak idi ka ni tatang. Art? Iso alading itak, Juliet. Diyak matungpal di karikin ka. Asurutan ka no bilang agadal ka iti syudad. Ngamin, ang mga nuuray diti probinsya, sa anak lata makapagkoleyo. Iso alading itak. Panagkunak, dayto yan ti maudi a panagkuyog ta anak imisa diti simbaan tayo. Apagaayat ta apapapanan tunggal agkuyog ta iti Domingo, Art. Iso umati ko nak, Juliet. Inton bigat namin. Graduation ta nito high school. Kalpasan ti graduation. Aglos kamin adagos ka ni Daddy. Juliet, Ngam di kag danag, Art. Kanayon nga agsuratak. kuha Juliet. Mga ano jak to makasungbat ka dagiti surat mo. Anya? Apay, iti anya agapo. Kaya't kung amin di makigasang gasat, barong makapagkoleyo ak matlaang. Maawatak day ta, Art. Ngam ti jak maawatan. Apay ako ng mga amangan no di mo masungbatan dagiti surat ko no bilang. Day ta ti kayat ko amalawlawagan.
Kinabailan nga inlawlawag ka ni Juliet, ti maipapan iti dayjay, ana ibagak kan kwa na manang Emmy. Iti panagsina ti dalan mi ka ni Juliet, nariknak nga adda pasugnod na kanyak. Ngam ka gumaak nga inyaw awan dayta, gaputadyak kayat nga adda pampanunutek, no bilang maipamuspusakon ti panagkolehyo. Napaidam kanyak tigasat kinunkunak pa yan iti bagik manang. Gaputadyak matla makasapulan iti pamuspusan, tapno makapagkolehyo ak. Agingga iti may sa arabii, akinasaritanak ni nanang. Nakasaritak ni Padre Jose, anak ko. Kasta ka din, nanang. Anyat ko, nanang ay. Amangan no kayat mo kano ti tumulong ka dagiti matrabaho iti simbaan. At dasweldom, ngam saan nga iso ti dakkel unay. Ni, kayat ko ka, nanang. Isupay mo ti maurnong ko no bilang laeng. Iso nga rod ako nakankwa na amay sa ka kadagiti alaan na anak ko. Saan lang amin amay sa, wano duwati sapsapulan na. Adu kayo. No kasta nga rod, mapanak na dagusin ton bigat diyan ni Padre, nanang. Inak kasaritan, tapno may saak kadagiti maala. Ang mga numauna andak pa iti sa bali. Kasayaatan day nga aramidam anak ko. Ala anak, mapan ka nga rod inton bigat. Anak mo, Celia. Awan ti makunak kan ni Art. Kan talaga kayat na ti makaadal, Father. Madlaw kong arday ta. Iti masansa na panagsarita mi gapo iti panagpapaainan diti simbaan. Nadlaw ko tiragot na nga agurnong. Kat kanayon nga ibaga na nga aramatan na ti maurnong na para iti panagadal na iti kolehiyo. Kaya't ko matatulungan ti anak ko, Father. Iso na laang taado pa'y ti saan mi anabaybayadan anautang mi, idinagsakit day di asawa. Maawatan ka, Celia. Gamamom, mabalin mo't kat nga agadal iti libre na Artemio. Ha? Agpaiso, Father? Wen, iso na lang. Tadyak masigurado, no kaya't na ti kurso nga adalan na no bilang lain. Saan nga minamabalin tagpili? Father, Hanggang padasik akasarita, kat no bilang yuman nantukan ka, makamo kayon ton nga gina, noan niya ti mapagsaritaan niyo. sige, Father, kasarita yung arod. Katsapay lako matakayat na ti kurso nga adalan na no bilang laeng. Diyak mailibak ti kinaragsak ko nga agserserbi kada kayo, Diyos ko. Naidumduma ti kinaragsak ko, iti panagpay ko kas worker diti simbaan. Namimpinsan na limag antiriknak. Ket napunas dagiti sigod a pakaburburi-burak. Iso akas katukad dagiti aparabura magungunod ko ita. Ikari ikapo. Nakasagana ka mangipay kada kayo ita amin ko. Naanyaman ti plano yo para kanyak. Nakasagana ngagtungpal. Katyak to pulos tumubngar. Tamo katartarabayan dak. Diyos ko. Katamin dagiti parabura mauawat ko. Nangruna ti salun at miti inak. Nakasaganak mo tamang ibinglay iti sa bali. Dahil iti kararag ko, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Dayta, talpasa ko na nagkararag. Mapana ko ni tayan ni Father Jose. Takayat na ka na ang makasarita. Sigurado ang napatagtibaga na kanyak. Oh, madlaw ana uneg ti pampanunutom anak ko. Adyat mapaspasamak. Adda ka di parikot. Awan di parikot nanang. Da kayo ti pampanunutag. Ne, apay asyak ti pampanunutom ako nam. Pampanunutag ngamin. No kasano kayo na awanak ton. Ha? Ne, anya ka din day tanga ibagbagam Artemio. Anya nga inton awan kan asasawam anak ko. Ti kayat ko asawan nanang. Inton sumrul ka kon iti seminaryo. Ha? Kinasarita nak namin ni Father Jose nanang. Mabalinak ka na pagadalan. Libre amin. Nga magseminarista ak. Aging kang agbalinak anan anay apadi. Si Kaman anak ko. Kayat mo ka di ti agserbi iti Diyos. No siyak ti saludsudan nanang. Ti pa nagserbi iti Diyos ti karagsakan na maramidak iti biyag ko. Art, anak. Iso ano may karimlakit di kanyak. Akabalam tagmay sa nanang. Kidawag kumapalubusan na kasumrag iti seminaryo. Pangasim nanang. Apaman ang nagsarita kami ka ni Father Jose, tinakadestino iti simbaan iti lugar mi, diyak pulos nagpangadwa nga imanugot iti jaya na kanyak, apagadalan nak, nulakit dita kayat ko ti agseminarista, manang Emi. Apaman ang nakasaritak ni nanang, kat sinigurado na kanyak nga awan ti rumbeng apagdanagak kenkwana, simre ka kon adagos iti seminaryo. Adu ti tubeng, ken sulisog iti panangyasidag ko iti bagik iti Diyos. Sulisog ano saan anatibker ti pamatim, ket nalakakalaeng a maigullo. Ngem babaan iti natibker a pamatik, ken iti tulong kanyak tinamarswa. Kinabaelak alinabanan dagita asulisog, agingga adimteng ti panawen nga aldaw laengen ti maururay ket maordinaan akon akas naan anay apadi. Maragsakan ak, tanatunoy mo ti arapaap mo, Father Artemio. Nanang, mabalin naklat nga awagan iti anak. Saan mo ta maiparit na itakat? Tada kayo ti inak. Maragragsakan ak anak ko. Diyak lang amin ninamnama asika akaisu na anapanawan kanyak na di amam apakalaglagi pakken kwa na. Agbalin kagayam nga adipon ti Diyos. Sa anak pa yan na ordinaan nanang. Laglagi pa niyo dayta. Ngam siguradon dayta. Taur-urayam laengen ti pan nakaordinaham anak ko. Kat pakaragsakak launay. Tadi ti lugar tayo ti pakaordinaak nanang. Kan napat ganti kanayon nga ikarkararag ko. Nga iti parokya dito lugar tayo ti umuna pagserbiak. Kas naan anay nga adipan ti Diyos. Ado pa'y lakadagiti kalugaran tayo ti saan amakaamo iti dayta anak ko. Sigurado amakla at nantulakit de. Sigurado dayta nanang. Nga mamatiak.
nga adon to mati maragsakan para kanyak. Uwan gayam, nakasaritak ti kabagyan da Juliet. Simangput na gaya man dito Pilipinas, manipod iti panagabrod da nga agama, idi nagturpos iti kolehiyo ni Juliet. Kasta ka di, nanang? Wen, anak ko. Sigurado ang maklato mat ni Juliet. Apaman na maamuan na, anak katurpusak mat iti panagadal ko. Maragsakan na ka makakitakan ka, Juliet, balasang ko. Kasta akmat, Nana Celia. Ni Art ngay, Nana? Kuha balasang ko. Adda iji simbaan. Nagsapan na pa ni iji simbaan? Di na kayo pa yan ng kuyog. Kuha ngamin, balasang ko. Ang sana bali, Nana Celia. Datayon ti agkuyog ama pa ni simbaan. Naimbaglakit din ta din magasak pa dito balayo. Mapan kayo mo ni simbaan saan ka di, Nana Celia? Nakasukat kayo mo ni? Uwan balasang ko. Alangarudan, agkuyog tan ama pan ijay. Agsipod na kasta launa yan ti panagayat ni Diyos iti lubo. Juliet, balasang ko. Natin kakaisunan Itay pa'y nga agluluwa ka. Tapno ang sino man Anyat ang bakas pasamakan ka. Kat makadukot man Nasirya. titibiyag nga agnahan. Balasang ko. Saan arong bangagsangit ka kasta? Madama, di pa nagsermon ni Father Artemio. Pasensya kayo, Nana. Uwan, di kayo agdanag. Di ka gumaagay pa may sa tagdagdag iti sermon na. Diyos, asaan tayo makikita? Kasaritak tulangan intun malpas ni Misa. Ipada tayo atao. Wano dagiti kakabagyan tayo. Amismon ang makikita tayo. Impagarup ko. No ay ayatan nak, Art. Impagarup ko no kamaalan nak nga urayan. Akas iti panaguray kumutkan ka. Ngamsaan gaya. Inayat kamot ka, Juliet. Mamati akong amom dayta. Gaputan na rin nam dayta. Saan ka di? No talaga nga inayat nak. Apay nga ron na nagpadi ka. Saan aday ta ti saludsod, Juliet? Ti saludsod. Kat no apay nga itala nga nagkita ta. No kaano amay sa akon anan-anay nga adiban ti Diyos. Saan na rumbang nga sangitam ti kinasyasino kitan, Juliet? Rumbang kit ti amaragsakan ka para kanya. Gaputan na anaya kon nga adiban ti Diyos. Ken kang runaan iti amin. Saan arumbang a question na ram tinagbanagak? Ta simple lang ti sungbat dayta. Dayto iti panggap ti namarswa para kanyak. Ti agbalin nga adipan na. Tababain iti kastoy a kinatao kita. Ado dagiti matultulungak tapno mayas dagdagan kuana. Isa pangasim. Punasa mo dagiti luwam. Kat aklunam asilulukay di tabarukong mo. Amay sakitan nga adipan ti Diyos. Kat babangin kanya. Ado dagiti umawat to iti namarswa. Gaputay kagumaak na ikanlawak. Dagiti mayaw awan iti nalintag adana.
Nabayag santo na lawlawagan ti panunot ni Juliet manang Emmy. Di na ngamin maaklon at tipay Diyos tinagbalin akainagaw na kanyak. Ngam babaan matlaangan itinasnaban a panangikarkararag ko. Asapay la kumata maawatan matlaang ni Juliet tinagbalin a desisyon ko. Dimteng tigundaway, nga isupay a mismon, kat ingkarinan ti serbisyo na iti simbaan. Ado kadagiti kalugaran mi ti mangibagbaga, ada kami atalaga ti naitani para iti tunggal maysa. Gapo taagpada tinagbalin agasat mi. Ti agserbi iti namarswa. Siya kaspadi amang iwanwan kadagiti maiyaw-awan, kan ni Juliet amay samot itan anaan-anay a madre. Mamati akmanang at ipanaggayami ka ni Juliet kat awan ti pagpatinggaan na. Gapo taagpada kami anaragsak nga agserserbi iti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak, apatsek ang makaipaay iti inspirasyon kadagiti naayat adumdumnag. To'y pagayam mo, Artemio. Pagayam nga Artemio, wenno Father Artemio kunakmanlaangan, nagmayat daytoy apakasaritaam. Aklunak a medyo sumsumgarak amang bangted iti komentok. Gaputadamo agundaway ko nga agkomento iti pakasaritaan ti may sa itan nga adipen ti Diyos. Ngamkas iti nagbalin araman ti pakasaritaam, napnuan inspirasyon, kat mamatiak nga agbalin daytoy apagulidanan kadagiti naayat adumdumngeg. Alakastan, Father Artemio, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Anton. Kastoy man, ti kunana. Dear Manang Emmy, sakaling madapa, huwag bumangon kung saan nadapa. Bagkos, gumapang patungo sa lugar kung saan maaring bumangon nang hindi na muling madapa. Daytoy tinagbalin a prinsipyok manang, itinaminsan apan nakaidugmam ko gapu itirigat ti panagbiag, agingga a kinabaelak a sinaranget ti amin a panubok. Awagan naklaangan iti Anton manang Emmy, taga Baggaw Cagayanak, ngam ita ket adda akon ditoy Cavite amang mangged. Sapay la kumamanang tamaikan met iti gundaway a maidrama daytoy padas ko. Tamamati ak nga agpaay daytoy nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Anton anak, nakaululimag ka manan. Apa yan? Pampanunutan ngamin di kasasaad tayo, nanang. Nakakaasi tayo, mat. Ha? Kas di ti pagnanadan tayo. Lo na lang ti bubong na. Sakit nakakapot lang iti sirok ti puon ti mangga. Iso ano da sumang bayadawal. Nakakaasi tayo. Anton anak, Saan lang nga day tananang? Kanayon tayo pa nga umakar iti lugar a pagnaadan. masapul ngamin Anton. Tano sa dino a lugar ti pakasarakan iti mabalin mi apanggedan ka ni stepfather mo. Masapul nga ijay tayo mat nga agpatakder iti abong-abong a pagnaadan tayo. Ay, talaga nagrigat ti panagbiag tayo, nanang. Nakaay-ay ti panagbiag tayo.
Nanang, rumwarak ah. Ne, papanam Anton. Mapanak agalay ti laddag nanang. Ha? Isa mirak matin ti mapanagalay ti rangaw ti pariya. Sili kan bilunak iti bantay. Ne, anom nga dagita nga alaam Anton. Inak ilako nanang. Tapno da paggatang ko iti papel. Kanda dumapay nga aramatag iti school. Ha? Nagrigat namin na awan ti usarak iti school nanang. Katawan dakdag iti classmate ko. Anton, anak. Di kaya danag nanang. Agsublia ka dagos. Sa anak nagbayag. Sige anak ko, aganad ka. Apay masapol nga umakar tayo manan nanang. Narigatan ti manggad dito a lugar anak ko. Iso nga umakar tayo. Barang makasarak kami kani stepfather mo iti napimpintas apanggadan mi, iti lugar apakadanunan tayo. Nagrigat ti akar nga akar nanang. Anton, anak, masapul nga aramidon tayo ti kastoy. Saan tayo amabalin nga agtalinaid iti lugar, amarigatan kami iti stepfather mo iti panggadan. Awan pagbiag tayo nukwa. Ay, Maawatam ko mati sitwasyon, anak. Si kantinag ko na anarigat ti adda kabibiyag tayo. nanang. Iso nga agadal ka na imbag, ha? Amom ka di amaragragsakan ak iti makitkitak akinasaot mo nga agadal, anak ko. Nga uray awan ti maitad ko ken ka, ket ikag kagumaam nga ipampamuspusan ti amin. Tapno adala ang paggatang mo iti aramatam nga agadal. Nanang, Ituloy mo ti kastangar aramidam anak ko, ha? Aganos kawen. Tamamati ak. Matunoy munto dagiti arapaap mo, Anton. Anak, kumusta ti panagadal mo iti high school? okay mat nanang. Pasensya kan anak ko, no sa anak ang makatulong unay kan ka, ah. Amumot, adapay dagiti addim ang masapol nga si kaswan. Oh, anak ko, apay ang nagsannaay ka. Pasensya kayo nanang. Jack lang amin malapdan. Anton, anak. Makitkitak ba't ngamin nanang? Nadaadin ko. Ipaayo mo't ti amin nakasapulan da nga agadal. Ngam no siyak. Masapol nga inak makimula. Wano makiraup iti weekends. Tapno dalaang matgada ka para iti panagadal ko. Ha? Siyak ti mang ipampamuspusan iti para kanyak nanang. Idinto tadaadin ko. Maipaay mo ti amin para kadakwada. Anton, anak, pangaasim, aganos ka kuma anak ko. Di mo kumaapalan dagiti kakabsat mo, tababae da. Pangaasim, Anton. Kasta dagiti rigat a napasarak manang Emmy. Ti pakas daawak, apoy asyaklaeng ti mangipampamuspusan para iti bagik. Idinto tadagiti kakabsat ko, maipaaymat amin kadakwada. Kinapudno na, maasyanak met iti inak, nukas jay nga ibagbagak kenkwana ti sentimientok.
Sa bagay, maawatak mo't ket di ti sitwasyon. Takas ken ni nanang, ikagkagumaan mo ti stepfather ko ti mangged. Ngam talaga siguro anarigat ti panagbiag. Idi nakalpasak iti third year high school, inawis nak ti may sa agayem ko amapan ijay Malaysia. Iti naganos nga edad ko manang, nagbalinak kas TNT iti nasao a pagilian. Nagobraak kas waiter iti may sa a restaurant ijay Malaysia. Kalpasan ti makatawan ken 8 a bulan, nagawidak dito'y Pilipinas, tapno ituloy ko ti agadal. Anton anak, kumusta ti panagadal mo? Ayos lang, nanang. Saan ka kadi a maikawa? Tasabali a pagadalan ti pagbasbasaam ita? Saanan nga iti sigod a simrakam? Saan, nanang? Ken kasla pareho mo't lang nga pagadalan. Iso na lang, tasaanan nga ijay main ti ayan ko. Say-saya atom ti agadal anak ko graduating kan. Wan, nanang. Saan kayo magdanag? No saan ka kumaanag sardeng gapo iti panagabroad mo kalpasan ti third year, nakagraduar ka kumanan niya anak ko. Kumaan, nanang. Ngam kasapulan mo't ngamin na makaurnungak tapno da pagadal ko. Iso nga ayos lang, nga oray naladawak iti nasurok makatawan. Anton, anak ko. Di kag danag, nanang. Ikarik, makaturpusak iti high school. Ket ikagumak tag turpos nga da pamadayaw ang maawat ko. Ikarik day ta, nanang. Kablaawan ka anak ko, natungpal ti karim nga graduar ka nga da pamadayaw a magunod mo. Nanang, Ipampanakal ka unay, Anton. Pakaragsakak unay ti palagbalin mo nga honor student a nagturpos. agyaman ak, nanang. Saan nasayang ti amin abannog mo anak ko? Ket ikarik, ikagumaklat ta tagadal di college, nanang. Anak, Ado dagiti nagiksamak para ti scholarship iti koleyo, nanang. Siguro, at damot pa kapasaak ka dagiti nagiksamak. nasirib ka anak ko. Iso amamati ak amakapasaka. Amangan no makapasaka pa ikit dia iti amin anagiksamenam. Di kad nasayat no kasta, nanang. Tapno siya ako na mismo tagpili no sa dino ti kapkap nagkakapagadalan iti koleyo. Anya jay ko nam, Anton. Simre ka kaswaiter iti restaurant iti tugigaraw, nanang. Kat naawat ka dagos. Ha? Agtrabaho kan? Pangururayak iti resulta dagiti nagiksamak, nanang. Isupay mo ti maurnong ko iti panagpay ko kaswaiter, Anton, Apay, nanang. Apay akilata nagliday kayo. masyanak lang amin kan ka anak ko. Agtutubo ka pa'y laeng, ngam nagadun ti sakripisyom. Nanang, No saan ko maarigat ti mapaspasaran tayo, di mo kumamot mapasaran dagita arigat ita. anya kayo ka din, nanang. Saan kayo ka din agsaw iti kasta? Maasyanak kan ka anak ko. Nang runak at awan man la apulos mo ti maramida kas inaam. Anya kayo lakit din, aya. Saan kayo agsaw iti kasta, nanang? Tilangan pa nang ipaayo iti kirad kanyak. Dakilan day tabanag. Iso saan kayo kumanyag liday?
Pang-asi yun, nanang. Nanang, ada good news ko kada kayo. Ha? Anya dayta, Anton? Agkoleyo ak iti Cagayan State University, Andrews. Ha? Agpaiso anak ko? Ijay ka nga agadal? Wen, nanang, naawat ak iti nga scholar. Agtrabaho ak iti 2 nga oras iti may sa department iti CSU. Ay na, kablaawan ka, anak ko. Ken iti rabi, nanang, agtrabaho ak iti may sa food chain iti Tugigaraw. Anya, ne, ang mga no ma-overwork kamutan, anak ko. Ang mga no anya ti mapasamakan ka. Di kag nanag, nanang, kabangilak na ito'y. Anton, anak. Imbagak matan kada kayo. Awan ti jak aramiden, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Iso asa andak ko mapagdanagan. Talaga nga aramidak ti amin tapno agbaligi ak manang Emi. Naimulan iti panunot ko nga awan anyaman dagiti rigat a mapaspasarak basta matunoy ko dagiti arapaap ko. Ta saan la para kanyak ti aramidak no dikat para matlaeng iti pamilyak. Ngam kabayatan ti panagbasbasak manang, ado ti mangikuskuspil kanyak akakabagyan ti stepfather ko. Ado ti mangibagbaga nga agpatingga akla kano iti rugrugi, kat sa anak matlaeng nga agbaligi, gapukat nga rod tamarigrigat kamilaeng. Saan laeng aday ta? Kanayon pa'y nga ibaga dagiti marites, kas kada marikon iti lugar mi. Asa anak kanumot nga agbasbasa wenno agad-adal, no dikat day tala kano agwalwalang ti ububraek. Banag amang sasair kanyak, ken iti inak. Masaksakitan na kadagita amang mangeg ko, Anton, anak. Nanang, Apay akas di iti aramid ti pada a tao. Makitkita dalang arudan a nakaro ti rigat tayo. Ngam imamagda tayo pay laeng. saan nyo latan nga ikaskaso dagiti mangmangag yun, nanang? Anton, Saan na bale? Ta saan mo't nagpaypay so ti bagbagada saan nakagbasbasa? Agad adalak, nanang. Katamuyo day ta. amok anak ko. Ta imposible asayangam ti amin a nagbanugam. Nanang, Tilaeng pagdanagak. Amangan no kumapsot ti pakinakam mo. Gapo ka dagiti mapaspasamak. ikagumaktag balin na natibkar, nanang. Ikarik day ta. Anak ko, Pagbalinat nga inspirasyon ti amin na karita mapaspasarak ita. Amin na mapaspasaran tayo. Iti kasta, ad-ad na nga agrago ta kamang tunoy iti baligi. Ikarik day ta, nanang. Mapabainak ka ni Anton. Bakit? Saan lakan ni Anton? No di kat patikan ka. gapo ka di, kadagiti mapaspasamak. Wan. Gapo ka dagiti sasawan dagiti kakabagya. Saan laeng adagiti kakabagyam?
Ultimo dagiti kakabagyan mi, kan dagiti kalugaran tayo. Kinapudno na, maas-asyan akon ka ni Anton. Adula una yan arigat kan panagublag ti paspasaran na. Nakakaasin ti anak ko. Bakit? Saan ama ikari ang maublag ni Anton? Tanakasingsingpet. Iti baet nagiti mapaspasaran na. Tsak man lamang ngagreklamo. Awan man lati uray anya amang ngagken ko ana. Iso ama asyanak ka ni Anton. Maawatan ka. Nga mamati ak, agbaligi ti anak ko gapu iti kinasalt na. Amok amatunoy na dagiti arapaap na. Manong Anton, rabi una yan. Di ka kadipay maturog. At dapat masapol nga iring Pasko, ading. Masapol ko dahito iti pagadalan. Ngam na bambanog ka una yan, Manong. Agasam, kalpasan ti panaggapo medyo pagadalan. Napan ka pa'y nagubra iti tugiga raw. Kalpasan na, masapol pa nga iring pas mo dahita ita. Tanakasangpot kan dito'y balay. Masapol na talaga, ading ko. Tanodyak may pasa dahito inton bigat. Sigurado nga agbalatag ti amin kanyak. Manong, Si katirumbang nga aginanan. Tadapay klase minton bigat. Oh, apa yan ang sinay ka? masyanak namin kan ka, Manong Anton. Ading, saan na rumbang nga kaasyanak? Rumbang kiti nga ramidan na inspirasyon. Tapno igalid mo ti aghadal. Manong, Tandaan nam dayto nga ibagakan ka, ha? Awan ti sabali ang makatulong kan ka amang gunod ka dagiti arapaap mo. No saan asikamot laeng. Tandaan nam dayta, ading ko. Ay da, kablaawan ka, Anton anak. Maragsakan ako unay para kan ka. Maragsakan kayo kunayo, nanang. Nga magluluwa kayo, mat. Kasano dayta? Luwan ni ragsak na ito'y anak ko. Tay ti ba iti ado arigat anapasaram. Na ikagumaam ti nagturpos iti kolehiyo. Ay kablaawan ka, anak ko. Agyaman ak, nanang. Kat isagot ko kada kayo ti baligik. Para kada kayo, kan iti pamilya tayo ti amin na sakripisyok, nanang. Kat ikarik, itatan nakaturpos akon. Ikagumaan kayo ayaon iti kinarigat. Saan lang nga para kanyak ti baligik, nanang? Para kada tayo amin daytoy. Anak ko. Da kayo ti nagbaling nga inspirasyon ko. Iso nga isagot ko kada kayo ti panagbaligik. Babaan iti kaasi ken tulong ti Apo Anamarswa. Nakaadal ken nakaturpusak iti kolehiyo manang Emmy. Imayak nga ro dito'y Cavite nga ayan ko ita tapno mangisuro ak ditoy.
Saan ang mailingad, babaan iti salaysay ko, nga adu ti rigat, kan sakripisyo ang nagdalanak, kabayatan ti panagadal ko, kan sakbay ti panagbalin ko anaan-anay a maestro. Ngam amin dagitoy a panubok iti biag, kat pinagbalin ko akarit kan inspirasyon, tapno agbaligi ak. Sapay la kumamanang, tanakaibati ak iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg, babaan iti pakasaritaak nga innak insalaysay. Kat sakbay agibusak ti surat ko, kayat ko laeng nga ibati daytoy a mensahe kadagiti dumdumngeg. Saan kuma nga agbalin alaped iti panagadal, ken panagbaligi tayo, ti anyaman a kinarigat, ti panagbiag. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, Anton. Anton, pagayam ko, agyamanak met iti panangibinglay mo iti padas mo. Napnoan inspirasyon ti pakasaritaam pagayam ko. Sika ti si bibiyag nga ehemplo ti kinapudno, asaan atubeng iti panagbaligi iti biyag ti anyaman arigat. Maragsakan akparaken ka Anton, kat sapay lakuma, taagtultuloy ka nga agbalin anatibker, ken agpaay nga inspirasyon para iti sabali. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan a Jena, nga iti agdama kat adda ijay Saudi. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, kidawak nga ilingad naklatan iti nagan a Jena. Manipod nakitak ti YouTube channel yo, isulatan ti pagdengdenggak, kat magagara naklaunay ang mangururay kadagiti uploads yo. Naka-headsetak, kabayatan ti panagtrabaho, tapno makadengegak iti channel yo. Kat jak mapupuutan ti panaglabas ti oras, ken kaado ti maobrak, gapu ta maliwliwaak adumdumngeg kadagiti drama yo. Aklo nag-ano daduma, maliwayak pa yun ti oras ti panangan ko nga uray paulit-ulitin adengdenggak dagiti uploads yo. Kaaduan kadagiti mangag a drama iti channel yo, kat pakasaritaan dagiti padak nga OFW. Iso na ikanak mo't iti kired amang ibinglay iti pakasaritaak. Sapay la kumamanang, tama ipatangatang met, tapno makaibinglayak met iti adal, ken tapno mangeg kumet ti kapanunutam. Menopause child akmanang, iso ang nataenganen dagiti dadakkel ko. Rugyak ti agsalaysay, idi addaak iti kolehyo. Among Jenna, adawad madlaw ko kan ka. Anya dayta? Si kalaang ti saan niya agaw awit iti lugar yo. Agkaltali na kalatan dito boarding house. Isupay ngamin ti pagpletek nga agawid, friend. Isong agtali na daklaangan dito eh. Anya? Ay grabe ka mat. Para manulaan mo ti pamasahe. Amo mati ka sa saad mi iti biyag. Talaga asayangak ti pamasahek no agawidak. Iso asaan langan? Di ka di mailiw ka dagiti dadakkel mo. Kailiw ko matida nang runa datatang kananang. Ta iso dalaangan tagnanaad iti balay mi iti probinsya. Adamat ngaminan bukod a pamilya dagiti kakabsat ko. Ayun gaya man niya. Isong arod ang mabainak mat nga agki daw iti tulong pinansyal kadakwada. Ta, agpapada damat nga daanan iti bukod a pamilya.
Isong agano sa klaangan. Ano sa kunti saan nga agawid no awan ti serek. Ta isupay ang maimped ko. Oh, Jenna, papanam. Awan mo't sarap mo ita Mapanak iti balay ti may sa professor tayo. Ha? Asino? Ni Ma'am Pasqua. Nakisarita kami ng kankwa na idikalman. Anya tarami na medyo balay da. Anya pa'y kuma. Inak-agraket Ta isupay nga inayon ko iti kwartak. Tapno makapagtuloy aklata nga agadal. Ken, ada gastusak para iti daduma masapsapul ko. Agraket? Inak ilabaan da Ma'am Pasqua. Tangdanan nak. Ay. Unay kamot tin friend. Nakakaasi kamot. Masapol nga agbalinak ana diskarte. No talaga kayat ko ti makaadal. Sige panahon ka pa'y dito eh. Diyak kayat ti maladaw ang mapanidyayan da Ma'am Pasqua. Hoy, Jenna. Apay na kaidakan. Di kan sapay ng rabi Saan ka mabisin, friend? Isa nagida akon. Kaya't kunti maturog. Oh, di ka makapaglibak kanyak, friend. Imposible asaan ka mabisin. Oh, nakita? Agsaibag kan. Apay, anya ti parikot. Saan pa'y ngamin ang makaipatulod iti allowance ko dananang kantatang? Ngamin, saan da pa yan naawat ti kwartada manipod iti 4-piece? Ha? Iso akapilitan nga agsakripisyo akmat ditoy. Tamo mat. Mangnamnama akla ang iti ipatulod dagiti dadakkel ko. Naibus mo tan titangdan ko anak kilablaba ka dagiti maestra tayo. Ay, nawadwad ti abastok. Malaing ka manganan. Ha? Oh, di mo ko na nagbain ka kanyak. Agayim ta. Isungalan, inka mangan sakba maturog ka. Hoy, Jenna. Anya ti parikot mo? Apay nga daka dito'y suli ang nakamutalang. Madanaganak. Aman og sardeng akon nga agadal. Ha? Apay, ikanya aga po. Naikat ka no nga minan itilistaan ti 4-piece dagiti dadakkel ko. Anya? Day tati agpay so friend. Kasta timbaga kanyak ni tatang itay nagsarita kami. Apay ka nanay kat tinagan day ti 4-piece. Amomotan iti lugar mi. Agiin napal dagiti agkakalugaran. Ultimo agkakabagyan. Agiin napal da. Anya ti kahit masawan? Di gamrod nga ikit ko. Komporme la timbagbagana iti lugar mi. Kesyo sa anak kano agad adal ditoy. Kesyo agbalbalugak la kano iso akas jay. Naikat tinagan dagiti dadakkel ko iti master list ti 4-piece. Iso ano sa anak ang makilabada, wano agraket. Ang mga no kapilitan nga agsarda nga klaangan nga agadal.
Gapo iti pan nakaikat dagiti dadakkel ko, kas benepisyaryo ti 4 piece, nagdoble kayo dak a makilabada, ken makitangdan iti kompormila ditan a pakitaggedan manang. Tapno at dalaeng pag-allowance ko. Adda ka dita nga agdalusak pay iti balay ti akim balay, basta makataggedak laeng. Dita anam-amok ni Johnny. Saan unay ang matagtagari ni Johnny, ngam talagamat anasingpet. No singgalak lakuma, inaklon ko kuman adagos ni Johnny, idi nagparipirip kanyak. Ngam adda nga nobyo nga agad-adal iti syudad di Baguio. Iso ni Joshua. Once a month, wenno twice a month nga agsarak kami kay ni Joshua. Kat jak ilibak, at tunggal agkita kami, kat ada mapasamak itinagbaetan mi. Ni Johnny met, intuloy na latta tinagaram kanyak, gapo tadyak impudno kankwana nga addan nobyok. Agingga anat nagmeten tiriknak kankwana. Jenna, agpudno ka man kanya? Anya ti pudnok kan ka, friend? Saan ka makapaglibak? Nakadkadlaw nga na relasyon nyo ka ni Johnny. Ha? Saan ka maag, girl? Managpaliiwak. Amom dayta. Iso adi mo pulos mailibak kanyak ti amin. Onya, aglipak ka pa'y laeng? Ay na, kung naktumot kat. Iti kasta reaksyon mo, talagang adan relasyon nyo ko ni Johnny. Di mo tadan kaayan-ayat mo agad-adali di Bagyo. Pasaray agkita kayo pa iti maminsan mo no mamidway iti makabulan. One friend ni Joshua. Oo, apingar nga inaklon mo ni Johnny ngay. Diyak ngamin malapdan tiriknak. Agayatak mo't ka ni Johnny. Friend, nakasukat ka mat. Ada ka di pagnayo ko ni Johnny. Saan, friend? Agpabagyo ak. Tagsarak kami ka ni Joshua. Anya? Ay, Diyos ko ka, Jenna. Makapadanag mo tikas tangar aramidem. Friend. Agbangbang ka kay ti dua karayan. Dakila parikot dayta. Numabistuda ka ti dua kaayan ayat mo. Saan mat siguro? Di ka di madanagan. Apay kit din na saan? Madanagan akmat Matlagayam. Apay nga rot adi ka pa'y lang pumili iti maysa kadakwada. Isina mo ti maysa tapno awan to ti rumswa aparikot. Awan mo't siguro ti parikot. Kanya latam mo ngay. Naibagakon kun kay di damo pa'y lang. Sa anak amaag. No makisinarak ka ni Johnny, saan ka makaawid iti boarding house? Numapan ka matitayan ni Joshua Nobium nga da iti Bagyo, saan ka nga agawid? Makabadanag tigas tangar aramidem, Jenna. Dakila parikot to kas pangarigan. Amumat siguro ti kayat ko asawan. Ayatan ka ako na, Jenna. Amom dayta. Ay ayatan ka mat Joshua. Iso nga rod asyak pa yun umay dito ayan mo no kwa. Bana nga pagyamyamanak mat. Aywan, kumusta ti panagadal mo? Ay, marigatan ak nga rod. Nang runa katawanan tinamnamaak nga allowance ko. Manipod ka dagiti dadakkel ko.
Naikat da nga minan iti master list ti 4-piece. Anya nga min tinapasama kaya. Ay na, di ikit ko na laing nga umapal Komporme lat inararamid na. Tapno maikat tinagan dagiti dadakkel ko iti master list. Anya? Dahito tagpaiso. Iso ano jak makadiskitar. Awan Amang ano agsardeng akon nga agadal. Di kagdanag. Tanadalaki di kawaduhadan ti allowance ko. Patuludan gamit. Isupay ang makatulong ken ka. Agyaman Joshua. Agyaman Anya nga dyan Agbakasyon kami ti ayan dagiti dadakkel mo Kakaiso na bakasyon tayo itay ti pagadalan. Apa yan? Anda ka di parikot? Shane, friend, madanagan Apa yung amin? Anyat pagdanagam? Jak mo tan nagbinulan. Anya? Amangan mo't no na-delay ka lang, girl. Nasurok ang makabulanan, Shane. Imposible ang na-delayak laang. Masikugak samot tan. What? Ay, siguradum ay, tinasayat. Kuyugan ka. Agpakita ka iti doktor. Bulan ti Marso, tawen 2014 dayjay manang Emmy. Naimbaglaangan tanaira na abakasyon mi idi. Talaga ajak ammo no anya ti aramidak iti daydi akanito. Ket nasumok ko pa yan ti aginom, gaputa mariribukanak at talaga. Maaklon ko matket di ti panagsikug ko. Ngam ti pakariribukak launay, ket no asino kada Johnny kan Joshua, ti ama ti adda iti saklot ko. Inturturad ko tinagawid iti ayan dagiti dadakkel ko manang Emmy. Normal laeng nga inong tanak ni nanang ko, ngam insakitnak ni tatang ko. Kat kinid daw na apagsaganaek ti ama ti sikug ko, tamakisaritan iti parents ko. Gapo ta aburido ak, saggay sa akinasaritak da Johnny kan Joshua. Sabali tinagbalin a reaksyon ni Johnny manang. Saan kano ang mabalin ang maamuan ti asino man ti amin, tadi na kano kayat ti maibabain. Kan amangan no anya kano ti aramiden dagiti dadakkel na. Ni Joshua tinangitakder kanyak manang. Nagsardeng iti panagadal na, kat nagkasar kami idi bulan ti Enero tawen 2015, kalpasan laeng ti panagpasngay ko iti bulan ti Disyembre tawen 2014. Nupay kasta, makonkonsensya aklat ta. Gaputa jakket nga rod sigurado, no asino at talaga kada Joshua kan Johnny tinakasikog kanyak. Nakapimpintas ta anak ta Jenna. Kita mo ti lang na nakaturog.
Kasla may isang anghel. Joshua, Imalakan kay ti kinapintas ni Jane nga anak ta. Nakaayayat nga ubing. Nakapimpinta sa maladaga. ang mga numala daw kan iti trabaho, Joshua. Ay, huwag niya agpaiso. Maliliwak mo't nga na talaga ka ni Jane nga anak ta. Ang abdi kag danag. Saan ka mala daw ang mapanagtrabaho? Rumbang laang. Tama nga numadaksan ka iti trabaho, numala daw ka. Di kag danag kunak lang arudan. Wala, mapanakon. Aganan kayong agina, ha? Ipatpatag kayo launay. Kung naman nasingpot ka na responsable ng asawa ni Joshua, gamapay nga rin niya agsang sangit ka ngay, friend. Makunkonsensya ka namin, Shane. Amumutan, saan ka talaga asigurado? No asino at talaga ti ama ni Baby Jane? No ni Joshua, wano ni Johnny. Amo kabasol ko da ito'y, tapinaggindan ko ngamin ida. Iso siguro ama kon konsensya kiti kasta unay. Gapo iti makitkita ka kinasingpot ni Joshua. Ay, ti amok na ornusan ti parikot mo. Taing kasar na ka ni Joshua. Ngam saan pa imot lagayam? Shane, Kasto'y ti makunak. Total, saan na nagparparit na kan kaday ti adyani, manipod iti imbagam amasikog ka. Kasayaatan no lipatum laang ti may papaniti day ta abanag. Panagkunak kat saan na rumbang pa ama amuan ni Joshua tinapalabas. Tapos saan na mariribok pa iti binukulyo a pamilya. Kastalangan ti rumbang nga aramidem. Anya di ko na may ibagam kanyak, Jenna. Joshua, adan ton ading ni Jane nga anak ta. Ha? Kaya't mo asawan? Masikog ka? Uwan, Joshua, agtanlo abulan nun tisikog ko. Ay na, pakaragsakak na itadamag, Jenna. At danton ading ni Jane nga anak ta. Saan ta nga ta marigatan, Joshua? Saan? Ikagumaan ta abiyagan na kita anak ta. Agsalo kagak para kadakwada. Isa di ka madanagan, ha? Joshua, Ang nadanti bakim. Saan na rin bang agbannog ka? Tani, ang mga nanya ti mapasamakan ka, ken itisikog mo. di kagdanag, Joshua. Talagang agan nadak. Jack itulok nga dadakas ang mapasamak kanyak. Ayan na kita anak ta, Jenna. Agay ay ayam da, Joshua. Hay na, nagmayat tilin na nga nga agkabsat nga oray ubing da pay laeng. Taagtawan laeng itidwa ni June aburidat ta. Kasta ka di? Nasayat mo't nagkatunusan da, nga oray ubing dapay laeng. Iti kasta, dumakil da nga agpimpin natag. Pudno day ta. May mayat no amuda nga isakit itong galmaysa. Uwan
Si kapay lang nga rin makamu kadagiti anak ta, ha? Arumwarak. Papanam aya, katawan mo't sarak mo iti trabahom ita. Adala na patid nga si Kaswag. Sana bale, tagsubliak mo't laadagos, bakit? Sige nga, Rod. Aganad ka, lakay. Wen, inakon. Sige. Tinasayat. Inakitaan dagiti agkabsat. Tama nga noon yan, Ni, ada nag-text kanyak. Kabarbaro mo ta number na ito eh. Kumusta kan, Jenna? Kaya't ko ang makita ti anak ta. Ni Johnny da ito eh. Diyos ko. Ni Johnny? Kaya't nakano ang makita ti anak mi? Anya ti aramidak? Pagarup ko ang naulimakan a panagbiag ko. Kalaat ang nariribok, idinagparik na kanyak ni Johnny, manang Emmy. Ingka gumaak nga impalawagkan kwa na dagiti pasamak, manipod idisaanan ang nagparparik na kanyak. Kastamutan ti pan nakikalaysak ka ni Joshua, tapno dinak ko mariribukan. Ngam natangsit ni Johnny, manang. Anak na kanu ni Jane, kat kayat na nga alaan. Ay ayatek ni Joshua kan ti pamilyak manang. Kat jak amo ti aramidek, nubilang tamarakrak, gapulaeng itibidot ko iti napalabas. Uray nagkadkad ni Joshua, kanjak kumamot kayat, impilit ko ti nagabrod, takayat ko ti agurnong. Tano bilang kaskasano, adda urnong ko apang biyag ko kadagiti anak ko, no bilang laeng panawan nak ni Joshua, no maamuan na tinapalabas ko. Balon ko aging gadito'y balasiw taaw ti pan nakakonkonsensyak manang. Ngam nabukalan ti pangedeng ko, nga iti panagawid ko, ipudnukon ka ni Joshua ti amin. Daytoy ti pakasaritaak, ket kayat kumat amang ngagan ti kapanunutam. Toy pagayam mo, Jenna. Pagayam a Jenna, agyamanak taintalek mo iti programa tayo ti pakasaritaam. Talaga asaan nga agbalin anasimbang ti panunot ken pakinagem mo, aging gaadi mo ipudno ti amin iti asawam. Laglagipam tinagsin na pataan nyo idinagkalaysa kayo. Itirigat kan ginawa, da kayo kat maymaysa. Husto ti pangadeng mo, nga ipudnumon kan kwa na ti amin. Takas asawam, iso ti kang runaan a makatulong kan ka. Kat sapay lakuma, tamaurnos ti amin itinagbaetan nyo. Apaman amaamuan na ti kunam analidem anapalabas mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailinged itinagan a Ruben, nga iti agdama, kat adda ijay Australia. Kastoy man, tikunana. Dear Manang Emmy, ilinged naklatan itinagan a Ruben,
Addaak ita dito'y Australia. Daytoyan ti may katlo apagilyan nga ayan ko manang. Imunan ang naggapu ak iji Hong Kong ken ijay Macau. Aklunak ka iti kaaddak ditoy, nang runa no daytay awan ti trabaho, daytoy a YouTube channel ti pagdengdenggak. Gaputa mailiw-liwag ko ti iliw ko di tapagilyan tayo, kang runaan iti pamilya. Napagklanak nga Ilocano manang, tadim makelak ijay Ilocos. Ado tinagbalin apadas ko iti kaaddak iti balasiw taaw. Ngam daytoy padas nga inak isalaysay, kat napasamak, idi addaak pailaeng di tapagilyan tayo. No apay adaytoy tinapilik nga isalaysay, gaputa amok, apakaadawan daytoy iti adal. Iso asapay lakuma, tamaikan met iti gundaway, a maidrama. Anak, agin anak ka, tagmerienda kanton. Madamdaman ton nga agmeriendak nanang. Masapo lang mapanak pa ijay talon. Anya, katno kagap-gapom laang anak construction. Ita mapan kan adagos ijay talon. Masapo lang masuk nalak dagiti mula tayo ijay talon nanang. Iti kasta, napintas to ti apit. Ang agin anak ka pa'y biit mo't anak ko. Ang mga noon niya mo't ti mapasamak kan kano abusum ti bagim. Saan dak ka di pagdanagan nanang? Kabailak mat ket. Ay, siyak ti madandanagan iti aramidem Ruben. Intun kwan, nagsakit ka anak ko. Apay nga minakompormila di tato pampanunutin nyo ay nanang. Awan ti dake sa mapasamak kanya. Ay, nala, sikat ti makaam mo. Basta ganad ka nga rod, Numarik na maadimon ka bailan, agawid kan. Wen ka di nanang. Kasi tinakunakon, awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Alang nga rodan, inakbiitan ni Jitalon, tapno makasubliak adagos, apaman na masuk nalak dagiti mula tayo ijay. Ruben, saan mo ko mga ikan iti sabali akay papananday ito nga ibagakkan ka, Apay Cora, anya day tangay bagam. Nasaysaya at no agawid kan, tapno makainana ka. Ha? Apay, di mo ka di kaya ti kaadak diti balayo. Apay kit din asaan ngay, ngam kita aman talangam ni, madlaw ang makaturturog kan. Cora, Amok anabambanog kan. Agasamot ngamin ngay, kalpasan ti panaki-construction mo, mapan ka pa iti talon. Sa ita, imay ka pa ilaang ditoy. inkarikan kang umayak dito saan ka di. Inkari ka sarungkaran ka. Wen, ingkarim ngagpaiso. Ngam abusumot ti bagim iti kastangar aramidem. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Di na ka di pagdanagan. Kabailak mat kat ti pagi. Pangaasim Ruben, dumngag ka kumakanyak. Maawatak no saan ta makapagsarita na imbag iti iyo umay mo ita. Basta ti kayat ko, agawid kan, tapno makainana ka. Ay na, sakti matanagan itar aramidon di anak mo, ading kao. Maanong Tomas? Saan kayo mo taday mangurkurangas unay? Ngam nagtrabaho ni Ruben, nalabos. Tanda ni saan matan nga ginana. Kanayon mo't nga rod abagbagaak, ngam dinak mo't ipangpangag manong. Mara, may abta ka sa ritak tuman. Sana rumbang nga abusun na tibangina. Tama nga numay tulad tukid dit.
Ay, Sige laang manong, mabalin mo nga ibalikas. Awan anyaman na. Saan nun ading kao? Amo ka na ganus pa lang tinabati asugan di tapusam. Naurayad dan sumagmamano at taon tinapalabas manipol pimusay na di bayaw. Diyak itulok ang mapasamak na itamanong. Iso apang nga asim, tulungan nak amang kumbinsir ken ni Ruben. Sikaman di kasarita ak balasang kao. Maipapanitian niya, Tata Tomas. May papanday to kan ni Ruben akaanak ak. Ha? Apay, Tata? Ada ka didaka sa napasamak ka ni Ruben? Ay awan balasang ko. Agkalma kalaan. Awan tidak ka sa napasamak kan ni Ruben. Ay, kunaklakit din, Tata. Ang apay ka di, anya ti may papan ka ni Ruben. Magmagaaman di ka anak akaayan-ayat mau. Napalalo ti kinagagas na. Sana dakes ti agkagat. Ngamamangan niya ti mapasamak kan kwa na balasang ka. Kanayon abagbagak, Tata. No daduma, ibagbagak pa'y nga rodon kan kuana, nga uray dinak masarungkaran. Basta makaina na. Nasaya at nukasta palasang ka. Agtitinulong tayo amang bagbagakan kwa na. Tamangan no anyakit di ti mapasamak. Dananang, Uncle Tomas, kastamutan ni Cora akaayan-ayat ko, kanayon abagbagandak manang Emmy. Isuna laeng ta sa anak adumdumngeg. Tirason ko ngamin, awan mo ti dakas iti panagbalin a nagaget. Kan maysa, para kada kami matlaeng ti ar-aramidek. Tapno matulungak ni nanang iti panagbiag mi, kan para iti masakbayan mi ken ni Cora akaayan-ayat ko. Kan maysa, natawid ko ngamin at talaga ti ugali day di amak. Nagaget day di tatang. Iso nga uray kaskasano, saan kami ang nagrigat ken ni nanang a napanawan na. Ngem gapo iti kinagaget na, nasapa na pukaw kada kami. Gapo ta kanayon idi amaliwayan na timangan no daytay agtrab-trabaho. Iso ang nagsakit, kat iso tinangalakan kwa na. Banag apakadanagan dagiti mangipatpatag kanyak, a posible apagbanagak met. Siya kon amis mo tinagdisnudo nga imay dito'y talon, tapno masigurado klaang anangal daw kan, Ruben. Anya kalagit din aya. Saan tak namin napakadanagan? Kasano ajak madanagan nga, ikat natangkan mo't ngamin ti ulom. Anya natangkin? Saan mo ta? Ruben, pangaasim, di ka kuman makirikir kanyak. Oh, makitam, saan anak ko ti Apolos ti balon mo? Ilipas ko lang amin tinagdalos kadagiti kinalaw. Ngam anyat orasan ni, pasado alaunan iti malam, ngam di ka pala nangal daw. Mga anak nga rudin. Anya ka di. Alang nga rodan, mangan bantayan ka. Siguradwak ang makapangan ka sakbay ngagsubli ak iti balay. Jak lakit di itulok ang malabsan ka manen iti bisin.
Magak man kan ka daytoy. Oh, anya day tananang. Napatagak ka di kan ka nga inam. Anya ka din day tangay bagbagayo, nanang. Apay akas tamot ang tidamdamagan nyo kanya. Kayat ko amaamuan, Ruben. Napatagak ka di matlaang kan ka nga inam. Katuan na, nanang. Napatid kayo kanyak. Apay ka da nadamag yun day ta. Kasano anak ko? Kasla nga minawan anyaman na kan ka dagiti balakad ko. Ha? Kanayon nga ibagak nga anadam ti bagim. Ngam kasla di inak mo't ipangpangag. Kanayon nga ipalagip ko kan ka. No apay anasapa na ta pinanawan day di amam. Ngam kaslawan anyaman na kan ka. Ni, saan mo takastaan, nanang? Ipangpangag ko dagiti ibagbagayo kanyak. Araramidag ti amin, tapno sana ka may paday ti day ti tatang. Saan ka makapaglibak kanyak, anak ko? Nagsarita kami kan ni Cora itay sardam. Ha? Amok ti amin, iso asaan ka makapaglibak kanyak? Nalpasan ti balay anak itrabahuan ni Ruben. Ngam nadamag ko, akinasarita na ni Puldo a kontraktor kat simbrik man ang anak ipurdiya iti ipatpatakder da Puldaw. Nay, jak amo day ta amanong. Ti pakada na kanyak, adala mapanagatangan iti ilay. Lukas ta di nagayam imbagakon ka. Awan, tinadakdakamat na manong Tomas. Ay na, talaga nalabas ti kinagagat ni Ruben. Tinawid na talaga to ugali day dama na. Awan ti dakas iti agbalin ang nagagat manong Tomas. Ti pagdanagak, iso ti panangabuso na iti bagina. Ang mga noan niya ti mapasamak kan ko na. Adin kaw. Dayta ti pagdandanagak akanayon. Basta di mo liwaya na palagi pa na. Kastlangan taramidam, adin kaw. Nginginaan asabong day ti Ruben. Apay naggastos ka pa'y laeng. Anya kumangay, para kan kamat day ta. Wan ngam isupay kumaan naggastusam. Total, malaylay tumatlaang day to eh. Sana balik ora. Tasak pa malaylay day ta sabong. Naibagak ton ti kayat kung ay bagakan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Cora. Apay nga inigamam ti imak. Awatem ko maday ti asinsing. Kat umanugot ka makikalay sa kanyak. Ha? Ruben? Pangasim ko mo, Cora. Umanugot ka makikalay sa kanyak. Kat itulok mo nga isuot ko itiramay mo day ti asingsing. At anda ti panagayat ko kan ka. Uwan, Ruben. Ay ayatan ka unay. Kat umanugutak makikalay sa kan ka. Gaputa imanugutan ni Cora ang makikalay sa kanyak.
Ingkarik iti bagik ang nakarkaron nga aggagatak manang Emmy. Awan anya man na kanyak nga uray kasanupay ti kadagsen dagiti trabaho a serkek. Basta tinapateg kanyak, makataggedak, tapno makaurnungak adagos. Ket maipaayak iti nagarbo a kalaysa, ken nasayaat a panagbiag ni Cora, ken dagiti agbalinto nga anak mi. Malaksid nga rod iti panangasikasok iti basit atalon a napanawan day di tatang, kumporme pa'y amabalin a pagubraan ti sinerek ko. Basta makataggedak, sige aklat ta sige manang. Ket babaan iti kaasi ti apo, kinabaelakmet. Agingga adwa abulan laengen ti mauray, agkalaysa kamin ken ni Cora. Abulan lang ti palabasan. Agkalay sa tanton. Agbalin kan doon ang misis ko. Amangan no saan ka pa'y asigurado? Adapay panahon mo nga agbabawi. Anyang agbabawi nga ibagbagamat. Apay, maulaw akmat. Ruben, apa yan? Anyat mapaspasamak ka? Apay at tinapayam timugin mo? Awan Cora. Sigurado ka, Ruben? Wen, anya ka kadi. Dinakpagdanagan ko naklaro din. Okay aklaan. Ang mga nubo nga daytan tinalaos a bannog, Ruben. Iso akas tangad da marikriknam. Ni, nagko na nga damarikrik-nak. Sapay naglaing ka nga gilimad. Awan tilim-limad ko kon ka. Agpakada nga rodan tani, Rabin. Tapno makainanakamatan, Cora. Nanang, mapanakon. Jacket ti maladaw iti construction. Aganad ka Ruben. Di ka unay agbambanog, anak ko. Wan ka din, Nanang. Nay, apa yun? Anyat mapaspasamak ka. Apay akas lang matumba ka, anak ko. Awan, Nanang. Awan. Sigurado ka? Katno na si puutak ti kasla pa naglulok ti tumong mo itay magnaka kuman. Saan man, Nanang? Anya kayo lakit din eh. Sige, tama pa anakon. Apay kaya kastoy matan. Marik na naglulok ti tumong ko. Sakit. Apay nga niya. Agsip nga ti panagkitak. Sapay jakpay nakagudwa dagiti magpagkata ka semento. Adupay dagito eh. Masapol ang mayaw awan dahi ta marikiriknak. Ituloy ko kitintag pagkata. Oops! Naimagtanda ka dito balayo ading ko. Apay, Manong Tomas. Ni Ruben, intaray na hindi ka kadwa na sa ospital. Anya, ay Diyos ko. Apay, Manong, anyat napasama kiti anak ko. Sigun iti imbaga di kadwa na iti construction. Kalat-lat na kanun na natalimunaw, bayat di pa nagtrabaho na. Isunga intaray na sa ospital. Ay Diyos ko, ang mga no anya ti mapasama kiti anak ko, Manong Tomas. Tara sumadin ko, agsukat kan tamapantay sa ospital. Kertingam!
Super fatigue ti ko na ti doktor anang taming kanyak iti ospital iti day di akanito manang Emmy. Kastamet ang nakitaan dak iti sintomas ti ulcer. Gapo tamasansan met idi amalabsanak iti bisin. Nakaro ti danag ni nanang ko, apaman ang nagsarita kami iti ospital. Nang runa idinaamuan na ti rason, no apay ana ospitalak. Kinunana adi na kayat a maipadaak iti day di amak. Naitantan ti kasarmi ken ni Cora, gapo iti napasamak kanyak. Isu nga idi nagimbagak. Talaga nga impamaysakon ti maipapan iti salunat ko. Tahusto ti kanayon nga ibagada kanyak manang. Saan adakas ti agbalin ang nagagat, no lakit di ta saan met a maabuso ti salunat. Kat no jak siguro na sursuro nga inannadan ti maipapan iti salunat ko. Ang mga no dinak pinalubusan ni Cora nga agabrod. Daytoy ti padas ko manang, kat sapay lakuma ta nakaibati ak iti adal. Toy pagayam mo, Ruben. Pagayam a Ruben, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudnumet ngamin pagayam ko. Talagamet nga awan ti dakes iti panagbalin a nagagat. Ngam hustumet ti kunam asaan arumbeng a maabuso ti salunat. Taawan met laeng ti serbi ti kinagagat no maabuso met ti salunat. Taawan ti papanan ti amin a maurnong mo no saan apara iti medikasyon mo. Nasaya at met ta nasursurom adagos ti leksyon nga itden ti padas mo. Isu amamati ak nga ad-adda itan a nasaya at ti panagbiagyo gaputa ammok a nagagat ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyak. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyay.